Praise the Lord, hallelujah. Kristoni tako bukuk song Kaitor kaham bini hamjakma Paiphlaiya tini ang belaikan khatungo Kaitor ni kok norok no share khainani muchungo. Tini ni elambak ni kok thai cheng porilainai Luke chapter 10 21 ni simi 24 jora. Luke chapter 10 21 ni simi 24 jora. Oro cheng nugo Jisu khapang sarang jakmani. Kok bokrok cheng nugo ro Jisu khapang sarang jakmani. Kisah cheng poriwai nalaina porimani agulo cheng abono ti kisah dia leono. Praise the Lord. Hallelujah. Jisu apruno phola katharbai khapang sarang rejagai hai hinai sakha. O chuknaha bai sengsarni bugra apa ang nono hambai ro. Tamni hinke nung elem gnang bai sinai rokno khogai tongmano siarokno sirkha. Aw apa nung omonono kaham hunai kha chongmani. Apa aniago bebag no rubaika. Apa no karai sajla no sinai kri. Pia sajla bai sajla sinirna muchungma borok no karai. Apa no sininai kri. Sagiri rokni phasing ufilei Jisu borok no simi hai hinai sakha. Omorok no nukma bai norok hamsaja. Ang norok no okok sao. Norok nukmano asuk diari rok bai asuk bugra rok naina muchungai suda nugya norok khanama no khanana muchungai suda khanaya. Praise the Lord. Hallelujah. Kaitor ni kok kham kotuma kaham cheng khanaka belai khanatogo. So ani Kristo ni tako bukurok norok salbrum cheng salbrum kaitono hambai rana nango subra Jisu Kristo no hambai rana nango tani bagi Jisu laso tamni saka kebangma diari rok ano nukna muchungai po nuklia. Kebangma diari rok ani kokno khanana muchungai bo khanai manlia. Ani Kristo ni takok bukuk rok cheng judai rok ni raidao eba judai rok ni laibumano porike cheng nugo musi ni bisingti sajak mani. Jisaya diari ni bisingti sajak mani. Jeremia ni bisingti sajak mani akok tumano Israel ni borok khnaka. Aboni bagi borok ni bekao joto ni bekao no muchungma tongo borok o subrai no nainani. Kaitor ni sajlan nainani bagi joto ni bekao no muchungma tongo. Kaitor ni sajlan ni bukukti kok khanana ni joto ni muchungma tongo. But kebangma borok thika naisingmang Paiphlaiya but tabuk chini jorawo cheng busuk se kepal kaham chengle elambak ni kok Bible ni kok tongo. Jisu ni korang cheng o Bible ni bisingti khanawai mano. Cheng Jisu no nugui mano Kaitor ni bisingti. Kaitor ni kok katha ni bisingti. Surima ni bisingti cheng Jisu ni mekhang no cheng wansogai diawi nai mano. Tani bagi osungsara bo acai thangka. Soan bagian Kristen taku bukrok Jisu tam sakara hai nei. Omorok no nukma bai norok hamsajak. Soani Kristen taku bukrok Jisu ni elambak ni kok thai no khanama bai cheng belai kan hamsajak. Amen Kristen taku bukrok paidi cheng tini subra Jisu no hambai relainai. Takisa oro hai ni saka apa ani yago bebag no rubaika. Apa no karai sajla no sininai krei. Tini cheng busuk se kepal kaham. Tini chini kami rogob. Chini tripra hastewo tabuk bo kebangma non Kristen rok tongo Jisu no siniyako. Pia Jisu sakaro apa no karai sajla no sininai krei. Kaitor chungno chongma bai Kaitor chungno ringai nama bai tini cheng Jisu ni borok Kristen ni henjaka. So cheng busuk se kepal kaham Kaitor bai ringjagai Kristen ni cheng baptisma yachagai manka. Kebangma hazar borok Jisu no main yawai thui tongo chini ti prasarok tabukbo. Pia tini cheng busuk se kepal kaham Kaitor ni hamare ni bisingti cheng Kaitor nom yachagai manka subra Jisu Kristo no chini subra ini cheng yachagai ne manka pada bun bagi subra Jisu no cheng hambai relayono. So ni Kristen tako bukurok pai cheng Jisu no manmani elambag ni kok thano khnawi manmani cheng Jisu no hambai relayana tai Kaitor chungno ringai naka bini sajak tai sajla angai tongnani bagai abun bagi phari cheng Jisu no hambai relayana chini tripra hastewo 45 lakhs borok tongo 45 lakhs borok tongo but Kristen ni songka 1,65,000 o 1,65,000 temi tini neng botongo ang botongo koroksa Kristen ne cheng sini jako bebak no apa Kaitor chungno ringma baise apa Kaitor chungno chongwi nama bai tini cheng Jisu ni sagri bini seleng ngai manka
Praise the Lord. Hallelujah. Phari aboni bagi chung khatung khaja ke tongthogei subra Jisuno hambai relainai bini khairokma bini hamjakma Paiphlaiya. God is love. Kaitor ni hamjakma chini bagai Paiphlaiya aboni bagai bo chungno ringkha. Tini ani takuk buku rok tabu bo Kaitor no mannai kreiko pia ang Br.Sukanta Kwpal kaham mungkana Kaitor ano chongma bai ang tini khoroksa Kristan ngai manka abon bagi phari chung Kaitor no hambai relainai tai ani Kristan takuk buku rok abohai chung hambai remani bisingtei chini taku bukurok ni bagi phari chungo Khristmasni molo suri lainai borok bohaino Kaitor bai ringjagai subra Jisu Kristo no borok ni subrai borok ni muthangnai nei borok bo yachak nai mana tei phari chung chini dofa ni bagi chini taku bukurok ni bagi chini tripura haste tono jotto borok ni bagi chung Kaitor ni thani suri lainai borok bohaino salsa Kaitor no yachak manna tei Kaitor mung lobjakthung bini mung lobjagai bajujagai tongthung. Amen.